Non akai lake lo kecharli thekvek nangji lapen lo kecharli chihungpik nangji, jongsi lo kecharli kethek ave pulote nangli neliphan sitame monit pu kehok abang amatsi ave. Lo kecharli thekrep nangji lapen lo kecharli chihungpik nangji pura ahavar tin lapen arong tin along sitame LP school, ME school piponlo. Lason thakthaksi Lumbajong constituency keparlopon Nailalung Sarthe Phangcho arong along sitame Nailalung arat aphan lo kepacharli ahem 994 aningkan piponlo. Labangso lo kecharli ahem pipondet pen vangbom vangbomsi pining 2024 aningkan an abangke ningkan 40 arta an nangplenglo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Nailalung LP School arta ningkan 40 plengdet aphi anta thangnat kachingthur avarsai avelang. Lasi langdam pulote Lumbajong constituency arlo along Nailalung ahavar along sitame isi kepaphidun nei havar asonsi chemandetlo. Lasonsi lo kecharli ahem pen chenglok barpi barso kiti adim lapen kejun alang anparta ketun kedang aphai sitame joike avarsai avedet asonsi Nailalung LP School along thekponlong. Labangso alam aputhak pherangke abitung atum kahumri dam apor ahut rong asar lapen amekar atum kaningjepon atengke nelitum arong school alake arta dopiklo. Bonta pini arni anta osomar aphan lo kepacharli ahem sorkar pen mesen ahem nangpiponpelang. Lapen labangso school along lo kecharli osomar sitame bang 30 sose aphai do. Bonta ihum ahem alongsi sai jokje padorap ruelo pusi pachinipon. Kali chuning chuning si abang ke vangver vi, sitame pining abang ke la student do mati di. Pining abang ke continue si vangver son ni te long teng abang ke. Continue abang di. Pining abang ke di. Pining abang ke. Ante anisi along ghonta ko-an dak thanlo? Ghonta mane anisi angbong pen pen la 11, 12. Laso an abang ke than he. Lo kethan apangcheng ke ko-an lo, baji 10 pen? Baji 10 pen. Baji 10 pen baji 11. 11, 12. Ahut tang 12. Ghonta isi ba ghonta 12. Ghonta isi ba ghonta 2. Anchot lo. Tapi hala mid day meal abang tai rong pen ko-ansi ketun lo? Hokta abang ke kali bon. Mane hokta hini pen phong, ba hokta thom pen phong. Lason chot. Mane ani vangtun thi. Laso kipi ahut kopi pilo kipi ke? Kipi ahut abang neli ta daksi do ke dolo ha, dak rong mom neli ha, sitame kaike manang cholang ne det mati. Lasi la kipi abang ke khichdi si pi ha. Sitame la kopi pilo ne kipi abang ke roti ne, an keme, alu ne. An keme pine tun ma? Oh, an keme ta hotel ke tun ma. Lapen la-anchot kalisi, haladak lo than damvek abang sitame, kaike arni le damver sitame, osomar aphan lo kethan apor ke ghonta isi hini ansi thanchot titi. Lapen mentuni ke attendance enpo school kethan ingtonkok titi. Lapen ke osomar apharman sorkar pen kepathikpon mid day meal asang ahan an sitame hithi ruini ruithom pen ephongsi piponchot titi pusi klardak alamthe pachinipon. Lasi labangso school along akechokche komatlo adai kedo. Lo than abang Ruman Jehori lo ma mate KAAC along Education Department atum lo. Lata isi thetan alamthe arjupon memelo. Athe LP school punon, ME school punon, government school pulote Education Department atumsi kachelangvek nangji aron do. Lapen la-anchot kalisi, lo than abang sitame labangso school along kethan pangkre ponve asonsi nangmandetlo. Athe jongsi inut lo than abang lake kaike ta osomar aphan lo kethan apor chipivek nangji. Athe madu non sitame neli ta osomar lo kethanji aphan apor chipipo. Lapen chipi unlo pusi lo kethan avoreng keklemlo. Tangte Nailalung ahavar along kedo keduk det ahem atun atum, government school along ketoi osomar atum aphan lapusonsi ningkan ningkan ta lo than pameme pensi akai padam pongpo ma? Lapen Nailalung LP school ahem lapuson bir aroi chainong aroi asonsi padoverpo ma? Ajali pudam sitame lo kecharli osomar lapen lo kecharli ahem ke kaike ta lapusi ningkan ningkan ta chechak nangbomlo. Mate kedamtang apor ahut Lumbajong MAC Johnny Timung pen Nailalung arat aphan kachechak tekang alam chepapleng piponpo ma? Lasi labangso school aputong pado aret jine mate Education Department atum pen chelangpon jine mate local MAC chihumri dam pen kerap pachir dam jine lake apor si thanpo. Sono nangtum pachini thek. Neli nang kamatha abang. Ahok, aphrang ke osomar ta kahailu pen ajoine ba ladak government school kali pura bang akhei abang ke mathakok. Lasi nelitum sir lapen ladak school secretary sir pen neli SMC president lo lapen ako nelitum rong inut banghini KSA la Prodip Phangcho atum pen chelangsi Garo arong dam pen chiki chethan pensi pini aningkan abang ke osomar nangkebat thaksi theklonglo. Lasi head sir abang nangthanlo, ahok ne on pining abang ke bang 36 ke ne admission enlonglo. Pen ani kevang dak class 8 pen abang ke bang 25 ba bang 26 ke ne non chelonglo. Lapen asar ahok pining abang ke inutvet sar pista aning cheparong pen ajoine absent abang ke kompik. Pen ahok inutvet mati arni abang ke pine training do tangho, pine lason pu asar ta la inutvet. Pen ladak neli ahavar along ke BLO ra laso asar helo. Te hithi rui along pen ne ko-ansi vangvang laso asar? Hithi rui along lake ni phli ba ni phon ke ba. Ata ke kom le ni phli. Pine lason puja tangho pine bonthu do pute la abang ke. Pu ke dal he. To asar amen koson di? Asar amen ke Rungman Johori. Rungman Johori. Apo amen abang ke Komol Barman. La bangso asar ahem konane? Lumding Road kena Hojaipur, Lumding Road. La LP school along mane lo ahem. Tangke na, nangtum arong LP school along ke barpi barso kiti lahai avarsai koson de? Laso avarsai abang ke aphrang long along ho ta non abang asap ke avarsai abang asap osomar atum kasiksak do. Te la lo kacharli ahem lahai hui pini abang ke? Lo kacharli ahem ta non thenglo. Oh, la kene Congress din ahut Ramsing Ingti EM kedo ahut laso nangji ahem la helo. Lapen non aphi nelitum Sarva Shiksha pen tu laso hem do nangpithu labang helo non ta kene classroom kebilo. News report, KTV News.